эфирге сонундары көрөгөт студияга Татьяна Филиппова Лолибин. Бүгүнкү перебититтен кылгыстык билсин. Болгомтото сырага суук болуу суурума сооланы кетирерден сөп. Түрген сырылаак аныгы жогуз транспортунан сылжаачылар суул быхылааныгар түбөлдөр элбейде. Айылга алжатытын ырастыр комуер түбүк салганар түөт тыхынчатан такса кихи саасы халаанга байын долун болжатта. Саха комугугар патент туттардылар. Төрүт инструмент мытыгар географический ыйынник докумонун рос патент экспертиза түмүгүнөн ылынна. Саха сирин арга эбеңкелере бакал бирни теридилер. Күөккө үктөн Ибрахимдигин былыргылы үгөхүнөн ыйттылар. Москвага ВДНХ-га уху килинге цирке коллективтерин ортотугар самай котугу циркени билигиннердилер. Республика бит талааннаак же кергене ураты туруруну көрдүрдү. Велосипедни тебеччилер самокатынан гироскутерынан сылжаачылар суул быхылааныгар түбөлдөр элбейде. Оныктары бу түрген сырылаак транспорттан октон эчейен бырастарга көрдүрүнө чаксаны күннете улатыр. Кобдок сыпраны этер буллакка ыгым ыйгар медицина кенигер ого травматология тыгар тыгынча 329 огого бырас сухал көмөтө оңолубут. Итинтен 204 ого электросамокатынан сылжан эмсегалябит. Үксүн болгомтото суукаяндырттан илина тагы төбөнү харыстыр анал терели кеппекке сылжартан онна суул бырабылатын тутуспаттан оголонор түбөлтө таксыр диен этелилер. Электросамокат был для меня транспортное средство день категории Акильсер, олобетель кенебиате административное правонарушение лардах, бо административное правонарушение нан, сыга сылджар, сыга туганар, сол браблатын, бо электросамокаты, и та сылджан сол браблатын кегелджан орга административный штрафтар эмне баллар. Бо сыл сағатыттан уантан тақса сол сағалы билетенне электросамокаты кыттылах. Маны кытыры джекуской коракка велосипедте жана түнөрү көтүү ол дагыны токтобот. Ол курдук бу согутоо сүрбө 5 чыгылага, бое сүрбө 5 чыгылатыгар үс велосипедте кигине түнөрү көтүү билетенне. Обаста булак сопардар солга сырахта болгонталар булардын умнуман төрөпүттөр оголор көтүн кытары бу 2 көлүгөлөк транспорт сөптөктүк ыгыты тугунан кепсети онна көлдөлүү селети үлөтүн ыйтар кетер сүбөлдүбүн. Менге ханалас улуугар бэрэдеги серетер үлө 2 тыгынча сүрбекке сүрбө алтасылардагы программатын итинен улуус кенигер аллара бестаякка токтоло суук үлөлөр сүрбө 5 видео камераны турурдулар. Үрдүк качысы балактык устары терели буруу оңорууну ооруну тутатына буланыларга күйүскөмө болууга. Бу үлө улуус нехилек жахалтатын из жалага делын күйүнөн олокко кирди. Иникитен камера аксанын элбетен нехилек улусаларын барытын хабар буланнактар онон үлө салганар. Кенегахин өссө өйдөк денер кихини сирейинен көрдөн булар камераны туруруктара. Хлороруска жар преступники, сүйтө жар кихини онук кини оран таран колуру ман фиксациялыр компьютергер уйгуругар очо био онтон базатта алам бу кебет бу колуру бу херге хаджара биттен блок жаяп тоттугалах олус тугалах ол билин аны буйган технология хайда турат бир мети то би турур уктак бир конечно турур уктум багарабыт ону туруу ден оттон эреллах бил Уга барбыт нехеленелях пуннары чөлүгөр түһөрүлө салганар. Волонтердар ара сала үлэхиттере бага өттүнөн субботуньюкка тиен көмөлөхөлөр айылга алжатытын ырастыр комуяр ууну обаторор түбүккө сылжалар. Ону теңе уу того көппүт суулун оңороллор. Санаттакка үс улууска сүрбө 5 нехилек олоктооктору ууга баран кыхалгага кыхыр ыйтардылар. Уга байдарын, долларын сүтербит жон сударыстыбаны өңө порталыгар саяапканы берелер. Бүгүнкү тургунан үс тыгынча кихи ыппыт. Үк карчы аастагына улуустар олоктоокторго бейлери таргатыктыра. Бүгүнкү күндө вообще 4-нче 397-ге эмсегален алыр. Бүгүнкү калан утугар. Олунун тун бүгүн списе көрсөдөн холлелик, холда турар, бүтөлүк окудук сүрбө алтын хеллинилек бунга комиссиялар үлүй жаллар. Бүгүнкү күнгө биги бу правительство түттен 300 миллион үп качы правительство бирселетилин жаһалынан батынан билген улустарга барар белем атар. Жакускайга сүрбө 90 номердеги школа быйыл билле кеңеге сырдыга. Онда 305 меселек эби корпусу оптима строй терилте тутар. Күн бүгүн үлө кайдак барарын Екатерина Мосова билисте.
Сүрбет оқсыз нөмірдек осколаға ұпсары оңығылар тұтуғы үлетігінен сарсырда ағыс аңартын техниканы қамсыдалылар. Үзмен деменнек тұтуыны оптима строителді бүтерерге әреннерін, білігін үзмен демен үрдің бүргеллер. Джи анығар канализация турбаларын тардалылар, оны тәне ититер оны от көз ситимнерін бүтере оқсоқтақтыр. Вентиляция әмие оңығылы тұрар. Сорақ үләйт әркенлері сыбан сып-сап тұттыр. Джакузский город сюрбет осус нюмердях осколатын эби корпуға ағыс сынчыттан тақса квадратный метре еннях болар. Олейн манна үз тыгынча куб бетон кутуақтақтар, онна өсе балтыра тыгынча таз блогу кыстықтақтар. Білеген манна хэттон бескеге үлелей хамсы сылжар. Кен куан эби корпу верахтеен национальный барылынан туталлар. Үсмен демен тухары сырдык кабинеттері кекелі тектірем. Онны эрчилер, жарыктанар, итиенне, мустар, тюмсер салалары оңырохтырам. Остоловой библиотека барта тып-тап курдук ситехтеяк. Халы было без игр, без баланы бутынан тюнюкты бутын тұрған халы бут, фасад бутын утеплядан халы бут, онна витражное стекление монтажды бут. Осколовтын тон Тюрдюс кварталга бухылга тутырақтақ бут. Это бәвіт әмек сый бут, дәне дәне тутырақты чынынчывай була. Он тогда к себе подходит, качает свой дом, тот ход на редкий контроль. Улахан үле бітерін сүрбет оқсыз осколаға кем барыта кетегер күйдер. Уэрақ қығата жекузге қоракқа кейін уақырыққа кейдер. Мантан чугас әлбәқ медицина терілдеті бар. Ол енді болу осколаға әмчет иелек ағылақ 206 ағыс өрінетші білейіне сомсыр. Итінтен сылтан саң корпусқа медицина оны да атын анал кабинеттері тергектірі. Медицинский класс, психолого-педагогический класс, саңа физика, химия, биология, география кабинеттері бар болуқтары, начальный класс кабинеттері балылар, труд урогын кабинеттері балылар, олаттарға, кіргіттарға ден арықсан. Бұйылғы өрақ жылығар сүрбет оқсыз осколаға тұғынча 300-тен тақса оғы білі үктелін дабайды. Оң біріс қылағы бейін 2 оғы бітерін кең артыққа үктенеген, 900 қылағы сеттон 6 өріне чейтім үктері бүгін 100 талар предметке сударыстыны экзаменлары тұттырды. Улахан ба еще и ба школа болохта, он говорит, а че он? Улахан ба столовая бар болохта, ради этого, то говоря, хиньянар сир бар болохта, ради этого, он говорит, а че он? Күтілер, кетелер, эби туту, билігін 35 бірігіна сетті қоттым. Салғы бәс егер сүйстен тақсы үләхет өсі күйіске түхінен, ақсыны ұйға осқолы уаттара сандара тұғықтақ. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Илтіменге республикаға төрет тыллар соқуанларын олыққа келдеріне үріттілар. Күрсіхіні білімге онына үйерекқа сескеметет берседетелі Антонина Григорьева салайын ұтты. Оны тәне сақасырыгер лингвистика ландшафтын жүлестілер. Лингвистической белиелері, оны чинчи немаларын, литературной норманы, республикаға төрет тыллар тұруптарын онтондатыны болғымта кенегер тұтан салаячылар ұртығылақтық кепсеттілер. Мұнияққа республика салалтатыттан научная геттен кытынылар. Лобра білген лағырдар болары тұрар сайын болы, лағырдарға бірігіқтара. Лағырдарға құлобра бігігі мастер-кластер күрді, құлобра опсыстың нектір бәйбет мұнян бердіқтірін, оның өлі үлжіні мұнян бердіқтірін, бігі төхөп ағарарымы ұтық бұтын сөп, оның өлі өлі еқпітін өпкен құлобра әтәбет. Оның Холобра музыка учудала бо чаган курдук ми хамна стелинерге расписание атурарыгар. Оно тон бихол бейбитигер кылар кыга ухпулланулата федеральный тахамга оно турорсар ирденер бо химбир сударстанный тыл өрөтутулдуктах. Остория олонко сюжеттер олоғырбыт алас ойну. Төрәбіт төрет тылынан скан ворд, онна өсі бір тылтан қазда сақа тылын тахарар сұрдақтақ толкүйдатар ойну. Бұ үс үләне оңыран тахарбыттар проекттарын кен күрюге білігіндерділер. Бұлырын республикаға бол бұт конкурс білдірілі бітігер бұ үс компьютер ойнуыта бастыңынан аттамыда. Онын сонын қамсағын олоққа керектәқ, етінтен алас ойнуыны тарғатарға барыты бәлем. Дағатан әттәққа төрәбіт тылы қарыстырға 100 миллион көрілі біте. Етінтен сорық сумматын анығы технологиянан тобылы бұт көжістәқ бірайығы толыруға құханықтыра.
Аластин проект улучшен тирене ого он юго хептех бо велека хетигер айлга Аласка сайлык кокемлеген оттук мас болдун у харта хита болдун сүйү аскрыта болдун онно шептех сахалы тылдары туганан эми олун юго кетирген эки сон юте сахалы сканбортен билеги курдук принципе урустой угун тылдан сахат на тылдарда хары онда бир онню угун тылдан каста сахатларын тахары не проекта бүгүн шүрөктөн эле Сахахомугар патены туттардылар. Жакускайга региональные бренды России новые точки роста ден семинар болла. Онно ыңгырлаг эксперттер Олохтоо Курбайны тары-тары көрсөн опыт атастастылар, Олохтоо брендлери ырыттылар. Терехин бир үрүлөк түгене Сахахомугун оңорууга географический ыйынник патенин регистрациялар тугунан быхарыны Роспатент экспертиза түмүгүнөн ылынан Саха быхаган кенне аны комуспут анал документунан бигергенне. Антон Бригин был экретием, был хомоскин на Лдовот, Антон Вотсон был якобы Юрилякон, Уосай Саханурот Горбаркер, был бы патеометр, был Батах, Уосай Саханурот он патена. Он был оригинальный, Сахахарин, Сахахамуха, Сахахаригар, он был Ларрадин. Он был Сахахамуха, Андой Дуаманак, Атратурвагадин. Он был Бейветер, Олар Бутуар, Мандак Асюда, он был патен, Сюбибиеса, Устар был патен, Уледис. Он тоже все сам отдалан мере. Онан бүгін барғыдың аға дәлейбін олықты ақсы қалары. Таатты ұғығын қадайы кең тонатығыр ұғықтыра. Бұйылғаттан қадайы 34 гектардағы сирә культура салатын бас білейтігер көрейтігер біріліне. Салалты ұңырғы тахаран нәхелек тірілтелері түйілгені растыр субутыныққа тағыстылар. Сылайы саман сайыны айқалан ұғығығар алғыс көтеғар қадайы бұд үліға тұрымыд үгері кейінен бірде туолан қалар. Үңіріңі ұлынан күйек сай бараңы күтті сетімнер ұтык сірбетін ұрасты, отуттан тақсат әрелді тағыста. Терехина на шею был бы, Келлин Дана уже бен местан был, она мысль, Келлин Левит, не бардыв, кем дому на тене живота, кохтехтик, терехина, барта, хаута, шею, баю, лях, баю, моленький, юрек, отелели. Туран бербит үтүекен күнне Джон Сергей үйрек өте тустақ сирин қомуян бөгін кулан бір сирге чемектен істе. Эр Джон бір күйінен әргербит тутулары көтүрді. Күргімінен келбит әрілтелер анаммыт сирдерін көріғ бетері өртігер ұрасты оғыстылар. Түмсі бандық бұл бұл ұратты. Бұл үшуекен дойды бұтын емір қарысты бұт, көрі бұт, Он на бой территории в этом бедле, Шебай, ага, почти ветер нравит. Кустях, бля, значит, он на бой кумита, да, еще гая, керета. Қадайыға бұйыл саңа тұтулар сандары ұқтыра. Оның Джон Серге тұғырғар ойну көртерелер ұғық сирін бұйылғыттан саңардар сергексетер сұрық тұрар. Қытық татығыға екі күннақ, оны Иисус Аспесиян Лохан тәрәмеден күтті қолбаты бұд. Негіна ұраты тәрәне бұ 5-15-16 күні әттерияре әтті бұд. Он народ тұрмыда көстер, мақтанавын, кәлбейден мұдыға бардығар. Бұл дүкақтақты күтті қайын, әйі манчарылақ жан дә әлбақ өтінің үнді бетігер. Алғыс ұлар керәне сырдығы түстіүр ұтық сірбетін бұқұрдық бебейден, ұрастан, қарыстан, үтеудік тұтуаққа, қомуна имене сылжаққа. Жанна Бұрмистрова, Вера Матвеева, Таатта. Онтон аммалу хугар болары турар олонқа хығар бәлемнені үлетін итінен олоқтоқтыр үсті хүнчі ол боғу, қазда тұхүнчі метрі сети саламаны қатан үйрілі бұхыға тұттырдылар. Білігін ұлысқа ғылжыттыры көрсүйіні түхерейіні программаны бахаран, аны ағайық қонуғынан ұғық репетицията сағланыға. Алғыста қамма серігер отуғар бұйыл сайын ұдылылар алонқа ғығар білімнен елөтін чірчетінен қаз бірден әлек 214 албоқ деген 200 метрі сети салама қатаны білімнерігері түхән түхәрілі біді. Маныға ұлыс жаны сәргеті бірілі біт сұрудағы кәмегер бүтәрәні Николыныр үйдұртыр әңгіне үйрілі бұғыға тұттардылар. Омығой оған ұрттан төріттерін, әлі бұғатұрттан селістардан, сақалы оңғыттарын сәгәдігі, үрі ұлча ұста, сақа оңғы... Абаған әлігі 300 бейін ұлбақ орында, онында 400 бейін метрі сети бұғыда. Онтан 100 метрді білі оңғыттарда бұға болар. Тегетге, байырға, әлік әпшесіннаға, әді... Төлбелер, ұлыған активіне күртіне ланартын бұл сорынақ бұдың. Әтін әппет күндерігер оған келерді бет.
Балугур нейлеен лохтоқтора күгін устата олбоқтан, саламаттан ураты, сақылы таңастарын саптарын тіктен, кергелерін тәрінен оқ күрдік оңыстан олар әбет. Албахтар бутун тан кхин устата эбелер бит арчилана эбелер тумсюлере сүрүнненнер мелек бит тумсюлере уран тар бахтахтар бары эти арчилана эбелер бу тоқа серге домга сүс метре тос ыгыялах тордуялах нахтах сүйлэх сити саламаны өрбиттере уанна боллагана аны таханан 300 метре сити салама он тойдырын атта барытын бу кылгас кемге үчөй баатып барытын оңороннор түмсеннер оңороннор бүтөрөн келдер дибит онтон сулгачылар алонго хыгар белемненен николун терехини гере бехим бес көрүн алаажына астан келеннер бастыкы местени ылары ситистилер кинилер хыкка гор Найона Джигенулун делегациятын көрсөргө белемненеллер. Биги олонка хыгыр горнай оны эжиген улугун көрсөбүт. Онотун билигин турубунан горнайдар бут хеттон болгон келерлер, эжигендер бир платёрдон болгон келерлер. Онотун нор шоттанан бут аспытын үр бүтүн жакинлер кайда көрсөрбүтүн, белек тугак белемненен буланнакты күлөй турабыт. Субукурду хаз бирдин эхилек болары турар алонко хыгар белемненен опсая 3 тыгынча олбогу тиген 6 тыгынча метре сити саламаны хатан туттардылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Сахасырын арга эбенкилере бакалдыыны теридилер. Терехин былыргылы үгэхнен барда. Бакалдыын ухун кыхын кенне айлга тыллыытын белетир. Эбенкилер бу күнү саас онна көйөктөн Ибрахимовнан атыллар. Сихили келер материалга. Сахасырын арга бенкилере мирне коротыттан сүз бересте ырак, бүлөрүз багар сытар, сүлжүгер селени тигер олук суян олороллар. Ол курдук сүлжүгер эбенки национальный нейлегер күн бүгүн 400 чекиге олорор. Агыйык аксан нак нурут эбенкилер төрүт үгестеринен ого уяныттан сагалан ителлер. Агыйык сылттан беттек сүлжүгерге бакалдын брахнига ытыллар болбуда. Сылын аксын бакалдын терехнигер саңаттан саңа сүйрөннөр кирени хеллер. Бакалдын биякка эбенкилерге күнү көрсүү. Хага йылга үктемир битинен, хага хайын келбитинен такаларга ыга курдук брахинник болор. Бу брахинникке биги нехилек бейте көрсүхен, оголор күрэктехеллер, эдер отчаттар, бейлерин күчтерин көрдөрөллөр үксүн болду эбенкискей оюлары киллере хатыйбыт. Бакалдыыңа бассадан туран эбенки сиеринен Казбирди ылжыты тоқбар мөкүттен растыр, чычыпкан нөңө ыдаллар. Брахник былыргылыы үгэхенен барар. Бакалдыын уун кыгын кенниттен айылга тылыытын белетир. Эбенкилер бу күнү саас уанна көкөк тени брахникынан атыыллар. Бакалдыыңа мустубут жон ылбагай ырыа имигес үңкүү көрөн сыньяналлар, сыланиялар. Маны теңе брахниктагы төрүт астары амтахыйан дохуяллар. Бигер бенкилер хас хайын болба даганы таяк кылатып тон ман катаран ябит ман мандай буллагана кухуакына бусталан барам үчө хага жөлөбүт жөлөн ман бир тур барабыт ол бусудун кенне кыр түөт мундук токур онда ман бу сибиеден аттанар бу сибиердүгөр Келгетен баранын аллара бу тоттон катараган. Ити курдук агайык аксаанак хотугу народтар тылларын, үгестерин, культураларын тыыннаак илже сылжарга ого кыра дагаттен сөптөк айгега улаатыра төхүүкүс болор. Онуого ого этигер кааныгар итиэктен илже сылжар эйкетигер ителиннагана народ үгэхэ салганар аналлах. Анна Васильева, Саха телевидениеде, Мирней. Москвага ВДНХ-га догордо ху аренада диэн ухукелинге цирке коллективтерин турнира болла. Приморской крайы Амур облагын кытта Сахасырын артыстыра бир сынага тагыстылар. Республикеттен таланнак же керген Пантелеймон Габышев, Анастасия Винокурова, Уоллара Тимуры кытта акробатической немалар көрдөрөн Джон Серге бехире билин ылдылар. Ураты таланнак жогурдаг же керген Россия анды тутахымнак Элбек Стихиляк. Уоллара үхіз класс өріне әчіте, улааттағына төріппеттерін күрдік, акробат, жонглер болар бағасын алақ.
вот семейные небесные гадлар была бегать, знаешь, манкану бутергар. Бегать вас такого лохан манну кустах ингрибо бутергар, а бегать на сохоян юрен туравут, че пае. Лохан ба форум баре бит, все что ты корели бит, все корюк бит, вем бит джунг кита, лохан ба керганим ба раттигар, олин бате. Сунтарга добуна хухайтеридилер, итенне сайынгылы лаңы күннерге элбэхтерэхіне айлғаға ұйтылар. Улыстаға бир иделяқтар бит. Білімне абсюжеттара. Сақа таптыр үнкүйте эдериттен эменігер дейрі күнергерінен добун охуқайга ыңырда сайын келетін ұруйдуыр айқалдыр, аламай күнге мақтанар сүгүрігер охуқай күнігер 200 чекеринге кихи тағыста. Ағу өні састақ дарқан әтәтчі Роман Иванов аны арыян охуқай түхілгеті сәлләбәкке барда. Мен охуқайы тәрдіс кластан толары бұн, орды көтітіні білуін. Бар жамын барытының үрек бұн бағары бұн, асаға таптыр охуқайы ору үйттан тұтуққа. Аны туран стадионға тиен келлеққа улус бетіренлері түмселлері барыта 19 нехелектен 200-ші ұтық жұмыт спорт арас көріңлергер күрес бұл жағалар. Маннық сайынғы бастығы тәрәхіңе кенелер күргөмінен келен мәлджі көқті өқтік күтталлар. Күн жағастар бұт әдір хастарын хана анжа бүгін үшеведдік арас көріңлерге күрақтығыға кейістерге бәлімдер. Сұнтарға тымны күннер кәнелерден же сайынғылы күяс күннер туралар маныққа Джон Серге айылғаға сыннянаргар маннық бәрте ақай ұслуып етерілен тұрар қолобыра бұтюел бәлер көғіл әхіндерінен оңы ұлды бұт месиеткаға Джон Сөбілән сылжар. Бегі қылағынан пұқотту көлібет. Сайын келбетін нағау жеген? Сайын сөтілі үрбін, сен астыр үрбін, ауыз сөбілі үрбін. Сунтар көлін күтілігір күн ақсын жон Серге оғы аймақ мұстан үйірі көті үктелләк оңыны ұрыны тойығы ұрайыттан тұталлар. Бүгін нәхелекке бар ұры ансамбыллары түмсен бәе бәелерін күтті білістілер ұрыны үмі оңыстымыз жон ұлбағай ұрыларынан олықтырын семейлер. Күйіққа үктенер сайыңы бастады күннер Сунтарға олыс тәрәхін әқтік сәргәқтік сағаланылар. Нүргуяна Қарчасыға Сунтар. Бүгінгі сонуны манан түміктіп өт, салғы сәмсәтілі рубриканы көрін кірсе қадері. Үті өкін болды. Бәс үйін орты тұғар Женеваға Украина тұла әйі кәпсетейті болу ұқтақ Росияның ұрбатақтара. Маңнай бәйәбет бұғарсан барамыд кәлін Росияны ұққайық бүттен бұланын ақтар бұғылақ. Оның маңнай Зеленскай келдер бет әйі бұланын тұла кәпсетей бар ұқтағаты. Оның ұра қылынан барынан жа оның кәпсет бия кәлектер өй кәпсетейге. Бүхі жомбудың ұрбат болу болу оның манан керемен ген аңырды бұт бүхеге. Хирге бар балғыныны өйден жүрлен ұлының. Онна икі хылла ата Стамбулға болбут әйліхі бірінсібер біхігі олығыра бүттен әттілер. Арғаңылар бұ конференцияға Хабахырстан білден тұрақ тейектері, ол әрін әті сәрі сәбін бері олыр атчылар, ирсән түрді болы атчылар біхігі олжын ұққай бұттарын ұлыммат болуқ тақпын. Барыта 106-10 дойдының ұр бұттар, онтон онна глобаліне соғыруңы дойдылар, түхек Әлбәқ дойдыңы хатан мүнеқпұт суға дейінлер Зеленскай ұқсан білі әйе формулатыттан ұлыған аңарын ұлан барақпыт дейлер. Қолы бұра үйері қалдыр бұт, иәдерінай құттыла хуақ болуы, ас өл өттінен құттыла хуақ болуы, білегіне төбес біттері барларын атастығы, еті үсірі бұңы, бұңыкені қалдыр бұт. Урыққу арасия 1991 жылдағы қырынғысаға дейлі тақсабыт әңендені әтер сәрі қонутығар Көй тарары үксі олар онлар, итінің қайдақтағаны ұраққа білден тұрар келдеттер бәдақтар. Аны Бразилия, ЮАР құрдық бұ бірік сойдулара Саммика Букатындағаны бар баппыт тенлер ағасты кәппеттер, Индия болуына бардағына бұтаққай хоғыс тағымнақ делегацияны үйтары болу дейін әтәбіт, аспыт неделеға Бразилия онына Қытай, бұхай бұлайын елім бұттар декларасия, Россия онына Украина білімміт, кенелер тән күттілағы әрі әй конференциядың бейге өйіпіт тенлері бұ ұққилуған дойды ұрақылымыттар. Онына конфликт салғы қаңабатын ядерні объекттары, атомнай станциялары ұтылабат тұғынан бұ декларасия құрылды бұд. Аны тұран Джо Байденміт әметі мұнняққа күттіват аналаға біт, туғара бұйварға бәлімнені болу тұрғыр онына күттіқтағы. Вице-президентлері Камала Харис әме барбат бұғылақтен ұрып бұттар, инне ғынан тас жылы министерлері білінкен рәхіл жары болу дейін тайалылар. П
Путин Китайга хырыта, эбетер Китай Тайвань утары баянна юрагытыта барыта, андойду иккаңы хайдыбытын туғылур, бирет түнен арғаңылар уонна киннер декки болатчы дойдулар, Хоғыру Корея, Джоппоннар декка, икки сөттүрттен арасыя Китай уонна Иран. Манна кимді декки болба дойдулар баллар, арабтар, Африка, Индия, Латинская Америка дойдулара, олору бәлірін декки тардахатылдар икки сөттүрттен, мин көрөбінен манна Россия дипломаттара бет үшугайды күрелетілер, Женева конференциятыгар Россияны хоқтоқту бұрыйдур, онна мұндыққа қайырханалыра кылды бата болу. Анығыз кіберіге көрсеуқ қадері.